Bonjour, helo, y caru ydw i, arlunydd enwog o Ffrainc. Och, na, dim ond jocan, fi sy 'ma, Cari. Beth ych chi'n meddwl o'r beret? Mae'n smart, ond dyw e? Mae'n rhaid gwisgo beret pan ych chi'n arlunydd o Ffrainc. Mae gen i rhywbeth arall fyd. Mae e fan hyn rhywle. I... Ah! Bonjour, bawb! Palet arlunydd yw hwn. Fan hyn ych chi'n rhoi'r paent. Coch. Melyn. A gwyrdd. Oh, o, o ie, a brwsh. Hm. Wy'n barod i beintio'r llun. Ond llun o beth? Hmm. Ti bach twt. Cwch ar y môr. Wy'n gwybod. Wi am beintio rhywbeth sbesial, sbesial iawn. Fi'n hun! Wi am wneud hunan bortread. Ooh la la! Mae hynny'n f'atgoffa i am stori am rhywun arall beintiodd lun ei hunan. Hoffech chi ei chlywed? Wi'n caru adrodd stori. Roedd Llyr Llygoden yn gyffro i gyd. Oedd e'n ddiwrnod i ben-blwydd, ac oedd parsel wedi cyrraedd iddo fe yn y post. Roedd Llyr ar dân eisiau agor y parsel. Tybed beth oedd tu mewn? Ww! Paent, brwsh a phapur ar gyfer peintio'r llun. Am anrheg fendigedig. Ond beth yw beintio? Dyna'r cwestiwn. Edrychodd Llyr o'i gwmpas. Cri, cri! Peintio lun ohono ni! Galwodd y gwylanod. Dechreuodd Llyr beintio. Ond oedd y gwylanod ddim yn aros yn llonydd am eiliad. O, mae hyn llawer i anodd, meddyliodd Llyr. Peintia lun ohonom ni te, meddai'r pysgod chwim. Ond roedd y pysgod yn symud hyd yn oed mwy na'r gwylanod. Byddai'n llawer haws peintio rhywbeth oedd ddim yn symud. Ond beth? Edrychodd mewn i'r afon a gweld ei adlewyrchiad yn y dŵr. Hei, dyna fe! Alla i beintio fi'n hun! Ac aeth Llŷr ati'n syth. Bach o lwyd ar gyfer y ffwrn, pinc ar gyfer y trwyn, du ar gyfer y whiskers hir. A dyna ni! Roedd Llŷr yn bles iawn gyda'r llun. Roedd e mor bles, aeth â'r llun i ddangos i'w ffrindiau. Hmm, ti wedi cael hwyl ar y ffwr, medda Llywarch y Llwynog. Mae'n edrych yn sgleiniog tu hwnt. Mae'r trwyn yn gywrain 'fyd, medda Macsen y mochyn daear. Ac mae'r clustiau'n arbennig o dda, medda Gwenno'r gwenwyngen. Diolch, ffrindie, medda Llŷr, ac i ffwrdd â fe nôl gatre i hongian y llun ar y wal. Ond, o, wedi cyrraedd adre, sylweddolodd Llŷr bod ganddo broblem. Chi'n gweld, roedd Llŷr yn byw mewn hen dractor coch. Cartre digon cyfforddus ar y cyfan, er bach yn rydlyd mewn mannau. Roedd ganddo ffenestri mawr, cadair gyfforddus, ond dim waliau. Doedd dim ond un peth i'w wneud. Byddai'n rhaid i Llŷr symud tŷ. Cri, cri! Dere i fyw gyda ni! meddai'r gwylanod. Nyth oedd y cartre gorau yn eu barn nhw. Clyd, braf a digon o le. Diolch am y gwahoddiad, ffrindie, meddai Llŷr, a dechreuodd ddringo'r clogwyn serth. Ffîw! Oedd e'n dipyn o gamp. Cripiodd Llŷr yn ofalus lan y llethr, gyda'r gwylanod yn rhoi cyfarwyddiadau iddo. Rho dy droed chwith fyna, 'na ti, a dy law dde fyna. Ie, da iawn. Dalia ti fynd, ti bron â chyrraedd. Ond o, wedi dringo'r holl ffordd lan y clogwyn, sylweddolodd Llŷr bod dim waliau mewn nyth chwaith. Doedd unman i hongian ei lun. O, diar, byddai'n rhaid iddo chwilio am gartre arall. Tydi fyw hefo ni, medda Gwenno'r gwningen. Mae digon o waliau yn ein twll ni a digon o le i hongian dy lun. Roedd Llŷr yn edrych ymlaen yn fawr at symud i'r twll gyda Gwenno a'r teulu. Roedd yn gael ei stafell ei hun ac wedi penderfynu byddai'n hongian y llun uwchben ei wely. Ond o, wedi cyrraedd y stafell, roedd hi'n dywyll fel bol buwch. Doedd Llŷr methu gweld ei drwyn hyd yn oed, heb sôn am y llun. Wrth gwrs, mae twll cwningen yn ddwfn, ddwfn o dan y ddaear. Dyw gole'r dydd ddim yn cyrraedd mor bell. Druan a Llŷr. Eisteddodd yn ddigalon a'i ben yn ei ddwylo. Does dim dewis gen i, ochneidiodd. Bydd rhaid i mi symud nôl i fyw yn y tractor coch a gadael y llun tu allan yn y gwynt a'r glaw. Yr eiliad honno, daeth Llywarch a Llwynog heibio, a holi pam oedd Llŷr yn edrych mor drist. Esboniodd Llŷr y cwbl wrtho. Bydd rhaid i mi symud nôl i fyw yn y tractor, meddai'n ddigalon. O, twt lol, medde Llywarch. Beth ti angen yw tŷ, tŷ go iawn, gyda tho a ffenestri. A waliau, wrth gwrs. Roedd Llŷr yn gegrwth. Sut all y llygoden fach fel fe adeiladu tŷ? Doedd e methu cludo briciau a theils ac estyll pren trwm. Defnyddio'r tractor! medde Llywarch. Wrth gwrs, dyna'r ateb. Gallai'r tractor gludo'r briciau a'r teils a'r holl ddeunydd trwm oedd eu hangen i adeiladu tŷ. Rhedodd Llŷr adre nerth ei draed. Gobeithio, o gobeithio, bydd injan y tractor coch dal yn gweithio. Wedi'r cwbl, roedd y tractor yn hen a rhydlyd, a doedd Llŷr ddim wedi tanio'r injan ers blynyddoedd. Neidiodd Llŷr mewn i'r tractor a throi'r allwedd. Tawelwch. Trodd yr allwedd eto. Dim siw na myw. Ond y trydydd tro, dyma'r injan yn tanio. Brwm, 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 brwm! Hwrê! Bwrdd â Llŷr i adeiladu ei dŷ newydd. Oh, wel, am stori dda! Sgwn i pa fath o dŷ wnaeth Llŷr adeiladu yn y diwedd. Wi'n gwybod! Mae gen i gân am Llŷr a'r tŷ. Hoffech chi ei chlywed? Un, dau, ac yna tri. Codi tŷ bach gyda ni. Pedwar, pump, chwech a saith. Mae'n amser nawr i ddechrau'r gwaith. Adeiladu tŷ bach, un, dau, tri. To ar ei ben a dyna ni. Sbio drwy y ffenest, be welwn ni? Llygoden fach yn cysgu, isht da chi. Llygoden fach yn deffro i ffwrdd â hi. Beth am ganu'r gân yna eto? Un, dau, ac yna tri. Codi tŷ bach gyda ni. Pedwar, pump, chwech a saith. Tŷ bach hardd a dyna ffaith. Adeiladu tŷ bach, un, dau, tri. To ar ei ben a dyna ni. Sbio drwy y ffenest, be welwn ni? Llygoden fach yn cysgu, isht da chi. Llygoden fach yn deffro i ffwrdd â hi. Nes i fwynhau llygoden fach? Un, dau, ac yna tri. Codi tŷ bach gyda ni. Pedwar, pump, chwech a saith. Tŷ bach hardd a dyna ffaith. Wi'n caru canu, a wi'n caru dweud stori. Wela chi 'to.